Tiprasa Chief Minister Wngmani total 11 jona hai kaka oroni bisingo matro khoroksa simingno Tiprasa Chief Minister angko obongkha dosrodde tai o jorao sini Tiprasa rok asuk dunia no tuye eba technology no tuye development no tuye kebangma asuk buzia Wngmani bagai je dosrodde je Chief Minister tongo apro kebangma samungrok khlailangi maya phunangkhana but tini tewaisa Tiprasa rokno chance renani belaikino dorkar even joto Tiprasa rokno wansuk thai teiwaisa Tiprasa rokno Tripura hastewo Chief Minister ni position no tubunani abo belaikino nangsugui dong tamni hingke tini Tiprasa Chief Minister hangke जों जे Tiprasa rokni bagai kokno sanani bagai rumani script sani dongmani oborok kosi jakamu hnai ang khaklayo tai je Tripura je Tipratize agreement khaijak marok Bharat Sarkar bai oborok daktino implement khamu hnai khaklayo jodi Tiprasa Chief Minister hangke on bagai balaikano wansuk thai sini Tiprasa rok inke o jorao जों tamni bagai Tiprasa tangi जों Tiprasa Chief Minister nangai tong hingke जों tabuk nainai khangke chini bisingo je Tiprasa no kari alka dofani borok Chief Minister ungpuru kebangma communal hisabai development engkha tabuk je presento chini Tripura hastewo Chief Minister tongai tonglaibo balaikano communal bini tam khotik bana jodi kokbrongno roman script bai sinani rekha hangke bini tam khotik bini tam sompoti thang na bini Chief Minister pus kumai thangnai na eba once dofa komor thanai Tripura hastewo na bini lakh koti rang kumai thangnai bini tam problem ba tamke bini once ko communal Tiprasa rok ni je nangmani Tiprasa rok je sujug subida sanka hangke no bokasu o kokno central BJP rok mo bujiu central government je asuk tongnai BJP rok bo bujiu je communal Chief Minister obo hai Chief Minister angka hangke kuno dino Tripura no develop khlai tlangani obo belaikano ko thinengnai thikno babaisa digi develop ngai mano 10 develop ngai Tiprasa rok develop nani kothin ble ke obo haikano je jati no tuyi dofano tuyi kok banglaimang obo haikano paithak digi o je jagwa Monipuris je pro mete rok bai kuki rok kok banglaima hai omo hai pano ngai thangma mungtongo Tripura obo so oborong no central government bo belaikano wansugui kaisomui borok bo saimano je Tripura ni problem tamo solvi tong je sini Chief Minister Communal Wngmani bagai sini Tiprasa rok kebangma je sini Manthai sini odikar sini right rok no seng sani tong phono maya ngai tong bo kasui tongo bo kebeng mung ngai tongo sini oro aun bagai seng o jorabo Tiprasa Chief Minister jeske phono Wngmani nago tabuk jodi Narendra Modi Home Minister pon saklai rekha Tiprasa rok joto BJP bo phadi 100% Tiprasa no Chief Minister sinai ani jodi declare rekha ga angla abo bo raji tong tamni ko o jorao Tiprasa Chief Minister Wngmani belaikano dorkar tai chini Chief Minister je pru tongo a jorao go Tiprasa rok ni Manthai sokte rok sanka hingke datino approval manai eba abo implement khlaisaknai hinai ang khaklayo tai naji Tiprasa rok agini simingno asuk communal lingya jodi Tiprasa rok communal lengkha ka chini raja rok communal lengkha hingke alga dofa 10 rok no o jagao Tripura hastewo phainani rirkhamu je pru refugee ngai phayo heda wansuk jangai tongo Tiprasa jodi Chief Minister kha jotono no bo kaham keno nainai wanjino bo nainai Tiprasa mono nainai jotono janjani odikar no constitution solution hisabe samang khlaijaknai haidiba hingke obon bagino tabu central BJP sarkar bo kobangma borok bo wansugui tongo hingke oborong no tuibo जों गोबांमा chini Tiprasa rok bo khorang tisathai te logiri thai जों santai Tiprasa Chief Minister जों nangai tongo odorao joto je opposition leader sokonse borongni bukhao o on bagino जों naidi BJP party ni dusmanja tamke je tabuk Tripura hastewo BJP ni tuifang ngai tuidul tongnai bo Tiprasa rok ni bagai communal ngai samang khlai tongmani abose sini problem Tiprasa rok ni Manthai no kasumani Tiprasa rok je demand khaimono tui kasumani obose sini problem okay obono wansugui nai Tiprasa rok sini Manthai sini odikar sini land rights rok no sabo kasui tong future ro Tiprasa rok tamongai thangai obrong no wansugui no buwagra eba Tripura mothani kobangma lukurok kobangma leaders rok tabuk je future ro phainayo Tiprasa CM wngna nangnai nei wansugui o khorang no
salai tongo tei oborong no salai tongo hingke obono जों o jagao जों lukurok laikino logiri thai tebaisa je naidi buni bosong Tiprasa hasteo 11 jona chief minister wngthani o buni bosong 10 jona Tiprasa matro khoroksa tebaisa जों chance nanani dorkar jesika kono ponsongnai